Hey Aruba, back den bo cas pa Na Cas cu Edjean. Pero guess what? April ta bay ta un poco diferente. Full e luna aki nos ta bay spin off e programa aki. April lo ta totalmente dedica na Aruba su muchanan y adolescentenan excepcional. Nos lo bay explora profundo den nan mundo, scuchando nan perspectivanan, nan soñonan y nan ideanan pa futuro. Asina mes, nos kier scucha tur cos! Pero bo sa kico t'e parti di mas great? Abo tambe lo participa den esaki. Bo conoce un mucha of un adolescente extraordinario cu merece pa ta den e talkshow? Un hoben cu un storia unico, un talento scondi of un mente briyante? Bay riba nos paginanan di social media y nomina nan. E sugerencianan cu mas likes ta bira nos invitadonan pa aprel. Y guess kico mas? Na final di e luna, e invitadonan cu e entrevista di mas mira lo bira e rol riba ami. Asina mes, un di nan lo bay entrevista ami. Asina ta Aruba, mi kier scucha for di boso. Ken ta e mentenan hoben y briyante cu bo ke wak den Na Cas cu Edjean durante e luna aki? Ban selebrá nos lidernan di futuro! Mi ta topa bo online i no lubidá di sintonisá tur djaluna i djaranson pa Na Cas ku Edjean. Cordial salud y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Contento di por yama boso bon bini riba djaluna aki 22 di april. Nos ta spera cu tur hende ta bon, nos ta spera cu e siman a habri bon. Nos ke gradici boso pa semper ta pendiente di tur di tur loke cu nos ta haciendo, pero tambe pendiente di tur e invitadonan cu ta forma parti di Na Cas cu Edjean. Manera cu bo a scucha den introduccion, e luna aki nos a dedica na hobennan excepcional, hobennan talentoso. Mi ta kere bay now bo lo sa cu nos no ta busca solamente artistanan pa papia cune, pero e gran mayoria di esnan cu nos a papia cu nan ta artista, hobennan hopi creativo, pero claro ta pa nos por drenta den nan mente hopi mas, pa duna nan un plataforma, pa nan bos por resona mas, pa nan opinion por resona mas, pa nan opinion y deseonan pa wordo tuma mas na consideracion y mas na serio. Pasobra e grupo grandi aki ku ta biba riba e isla aki tambe tin hopi di bisa i tambe tin vishonnan pa e isla aki pa futuro i pa nos ta hopi importante pa nan tambe risibí e plataforma aki. Pa tur esnan ku ta mirando na Kanal 23 ta importante pa bo sa ku e programa aki a tuma lugá bibo i direkto 22 di aprel 2024 for di W Manor. Esaki ta pa ora ku Kanal 23 ripití esaki. Tin bia mi ta haya mensahe ku ku nan ta enjoying e programa, manda saludo pa persona, bisa nan cos ta cu el a worde graba, entonces no ta live e momento ey. Pero pensando riba esey tambe, mandando saludo na tur esnan cu ta den casnan di cuido cu tin mi numero, cu ta manda mi mensahe, cu semper ta pendiente, hopi danki pa ta pendiente semper, y esnan cu ta den Dòkter Horacio Oduber Hospital, hopi danki pa e mensahe, sea cu ta e esnan cu ta laborando eynan of esnan cu ta kedando eynan pa un of otro kebrante di salud. Nos ta manda e mihó energianan pa boso i nos ta gradisí boso pa foral e trahadónan ta kuida di esnan ku tin mester di e salud aki. Pero tur hende ku ta rònt di mundu, no solamente na Aruba, danki pa ta pendiente i danki pa tabata ei djasabra pa e estreno di e dokumentario di Fundashon Go Kultura. Promé ku mi introdusí mi invitadonan, mi ke rekordá bo ku E evento di djasabra no tabata un evento netamente eksklusivo, no. Esnan ku tabata kier tei por a atkerí nan karchi pa basikamente yuda Fundashon Go Kultura ku su fundraising kontinuo. Bo por a bo por a presensiá e dokumentario aki, pero e dokumentario ta bai ta aksesibel pa tur hende ku ta deseá di wak esaki den e próksimo simannan, den e próksimo lunanan. Nos ta bezig ta fine tune e dokumentario pa asina abo tambe por skucha mas di e storianan deskonosí di e bandera di Aruba. Awor sí, mi ta introducí mi invitadonan di awe, cu ta un grupo di hoben, nan tur ta hoben, incluyendo e meneer cu ta cu nan. So mi conoce desde hopi tempo, pero pa mi e ta keda super hoben y e ta keda motiva nan y inspira nan tambe pa nan tambe por sigui haci bon den bida. Y awe pa mi ta un placer di por introduci Tipico Colegio Arubano, algun di su integrantenan, incluyendo meneer Jaderick, cu ta hunto cu nan, Pa nos kombersá no solamente di e tremendo trabou ku e típiko aki ta hasiendo riba tereno musikal, tereno kultural di nos isla, pero obvio di nan tambe mi ke skucha nan opinion riba otro tópikonan o nan opinionnan ku ta hopi relevante pa nos hóbennan. Bon nochi, bon bini na W Manor. Mi no sa ken ta bay cuminsa papia. Mi sa cu Stephanie ta dilanti microfono, Jaderick tin e microfono. Ah, con ta cu boso? Bon bini. Pa nos ki, bon nochi Edjean. Danki pa tin nos den bo programa. Awor mas e programa aki caba un bia, dus danki un bia mas pa acepta nos. Danki pa acepta e invitacion. Hopi contento cu boso ta cerca nos. Hunto cu mi bia mas Stephanie, pero bia aki como integrante di Tipico Colegio Arubano. Stephanie, bo tras nos tin? Um, Jerien. Jerien, bo fam Jerien, awor nos a conversa, pero Jerien Werleman. Wara, wara, prome cu nos continua. Stephanie, abo ta integrante di Tipico Colegio Arubano. Kico ta bo, bo taak, kico ta bo trabou den Tipico Colegio Arubano? Well, ami ta corista y cantante. Corista y cantante. Jerien ta? E ta toca cuarta. Cuarta, ok. Si, nos a conversa prome cu e programa cuminsa, el a bisa mi cu ta toca cuarta. Y banda di Jerien nos tin? Andley. Andley y bo fam? Isenadin. Isenadin. Bon, e manera corecto di pronuncia ta Andley. Andley Isenadin. Esey si mi a bisa bon? It's, it's French, like original French. Bo ta, nan a conta mi hopi di bo. Nan a bisa mi cu bo a nace na Haiti. Ma e bo storia gewoon fascinating pa scucha con bo tambe ta traha riba lyricsnan di Dande, di e grupo. Dus pa mi awe e conversacion ta bay ta super interesting. Jadrick, conta mi un tiki di Tipico Colegio Urbano. Dicon un tipico? Dicon, di unda e idea aki ta nace? Mi ta corda Andy, semper mi ta bisa el e muchanan e ta e OG tambe di Tipico Colegio, pasobra e prome aña cu mi a cuminsa traha na colegio nos tabata tin un banda pero hopi chikito. Anto e tabata manera di, si mi no ta hera, tabata abo, ami, Bo tabata tin Riley son, Ciara y e mi no ta acorda e Sabrina. Anto nos a cuminsa mane howon dor cu nan tabata canta, ah Ethan tambe si. Anto dor cu nan tabata canta nos a bisa ey nos por forma algo leuk pa hon fin di aña pa nos canta pa e docentenan. Dus nos a train un tiki canta pa e docentenan. Poco poco Nos a keda hasi esei, hasi esei i mas hende a kuminsá bin. Mas hende ta toka, mas muchanan ta kuminsá toka. Mi ta wak nan den klas ta toka, mi ta man'é koncha, nos nos tin algu aki nan. Anto e ora e idea a bin pa promé biaha pa bisa ban partisipá den Hindi Bandera. Ban wak pasobra nos tin nos ta tin hopi bon músiko. Nos ta papiando por ehèmpel di Alejandro tambe. Alejandro, mi no tin kòrda su fam si, pero Alejandro ku tabata toka piano. Nos tabata tin Mary Jane Bueno ku a kanta i nos nos a bisa ey ban forma ban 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 himno di bandera. Ban hasi esaki ban. Esaki tabata ki aña? Esaki ta na 2000 ban bisa 2020. Anto e un di e prome konan ku nos a ser a hasi pasobra tabata un training nos ke tabata tin nos a ser a presenta e himno di Colegio Arubano ku tin un himno anto e himno a wòrdu komponi dor di Hubert Leo Boy ainda nos tine den klas. I un hende no sa di dje ku no ta ta ami ku Juffrouw Lanoy i por ta Maybelline tambe, mi ta hopi sigur Maybelline tambe sa. Pero nunka nos a tendele, nunka ami a tende, mi no sa si nan a yigi tendele, pero mi a bisa ey, nos a kuminsá train pa e himno. Kiko a pasa? Ta ta diesun di mart si mi no ta hera, tòg? Ta ta. Ami nunka tabata sa ku ta eksistí un himno pa Colegio Arubano. 12 di mart, ta ki dia Covid a yega Aruba? 13 òf 14, un dje dos dia. 13 di mart. Pasobra e siman despues nos a ser a presentá. E himno riba schoolplein. Nos a toca e himno. Nos a bai pa toca e himno di Aruba. Toca himno riba schoolplein y nos a hasta forma manera cu e scoutnan, e tin muchanan cu ta scout den school, tambe a wil, tabata willing pa scout hiba e bandera, subi bandera. Bo sa manera ful un acto protocolario chikito. Covid a dal. El a cancela tur cos. Di eynan e ora e soño ey a cay. Fast forward, e aña despues Dande a bin na televishon, anto mi a bisa ban e ban Dande, pero e tabata na Dande na televishon awor, nos a bisa ban, nos a bai ku Reyen, Reyen Ras. Korekto. Reyen a sali di tres, mi ta kòrda e aña ei Stephanie a gana, bo a gana esun di, si mi no ta hera. Si, infantil. Si, infantil e tabata, pasobra Reyen tabata mas yòn e tempu ei. Anto despues mi a bisa nan e koki ta un sukses, nos tin ku bai hindi bandera tambe, ora nos a bai ku Stephanie, no, nos a bai ku Mary Jane bo ta kòrda e aña ei. Awor bo bo involvimento ta obvio dor ku bo ta bo ta leraar na kolegio. Pa kuantu aña kaba Jedrick? Mi ta ku mi tin do na 2019 mi a kuminsá so mi ta di mi di sinku aña awoki. Sí e ta mi vijfde jaar ban pone asina. Kon kon abo ta eksperensiá e impakto di loke bo ta duna den e kaso aki ta músika right? Kon bo ta eksperensiá e impakto aki riba e hóbennan? Kon bo ta wak nan ta bira bo bo ta sinti ku ku nan tin hopi Mas necesidad na esaki, dus nan ta bira mas alegre, por ta nan ta, nan ta echt. Den nan elemento kisas den den bo Locual klas? kiko, locual mi ta ripara ta cu ora mi ta duna e les, berdad bo tin un plan cu bo tin cu volg. Pasobra esey ta, bo sa di ariba e ta bin cu dit, dit en dit mester wordo cumpli cune pa fin di aña, muchanan mester sa esaki, etcetera. Pero binnen e kader ey bo ta cuminsa wak cu tin hopi creatividad tambe. Hopi mucha ta hopi creatief. Anto eynan tambe, por ehempel, m'a spot esey den un Andy. De Andy ta un bia bo ta den derde, mi ta acorda, den les, anto bo ta spot e, por ehempel, cu oh, e guy ki sa hopi mas cu kico djes mi ta dunando. Dus nan kier ta gewoon creatief. Anto e ora nan tin e outlet pa ta creatief den mi klas, mi ta duna nan e oportunidad. Jerien tabata bay les di muziek cerca mi na Cas di Cultura. I den e context di Colegio Arubano mi ta sinti, mi ta bay ta hopi honesto cu mi mes tambe, cu mi ta sinti cu el a crece mas den colegio cu el a crece cu mi na muziekschool. Den un manera di bisa, no? Pero akinan bo ta haya el den praktijk, no? Pasobra na muziekschool ta muziekschool. Pero no ta tur biaha bo ta bay tin un concierto of un caminda pa perform. Pero akinan Bo ta medio obligá, pasobra bo ta bai ta dilanti stage, dus bo ta obligá di train, obligá di train e kantikanan, dus bo ta bai den un real life situation ku bo tin ku purba di saka bo mes afó. I Jarienne tambe mawak a krese hopi Es, den esei, e. esei lo tabata e próksimo pregunta. Dus abo ku ta opservá nan desaroyo den, den e konstelashon aki di Típiko Kolegio Rubano, bo ta nota den nan kada un ku e impakto di e eksperiencia formando parti di Típiko aki a Impacta nan desaroyo di manera hopi positivo? Den den ami ta wak asina, mi no sa kiko nan mes ta pensa. Ok. Mi pero mi ta papia di kiko ami ta wak, anto mi ta wak ku nan tin un interes hopi grandi p'e, dus esei ta paso semper nan ta toon e interes ei, pero bo ta wak tambe ku ya bo ta obviamente bo ta siña nan kos nobo, vooral konan di kultura, bo ta konta nan e storianan, vooral ora nos bai festival di dande, bo ta konta nan esei di dande i bo ta kuminsá ripará ku Interes, e interes ta bira mas halto, pero tambe nan kier, nan kier desaroyá. Mi ta kòrda, esaki dor ku nan dos ta ei mi ta pek riba nan tambe, Stephanie, nos konosé Stephanie di chikitu, pero nan dos. Andy, mi ta kòrda, mi ta bisa Andy, ora bo toka tumba, bo tin ku toka e tal manera, pero Andy tin biaha ta tok'el e manera un, e ta kambia pa un seú, tin biaha. Dus, komprendibel, pasobra si bo no ta, bo no a lanta den e kultura di tumba, bo ta kind of, bo tin ku siña, no? Korekto. At some point Andy a gara e tumba completo. Awor e ta toca el hopi bon. Dus einan caba mi ta bisa, mi ta bisa, bisa Andy semper, wak, ba desaroya, ba, you got there. Jerianne mesun cos, e tata hopi shy y el a surprise mi dia di nos a toca na Plaza Betico, cu mi ta scucha e cuarta ta zona, mi ta concha e cuarta ta zona strak. A lugar ta e ta tocando, Jerianne ta tocando, mi ta mane, wow. Bo ta mane. Tin tin un cambio hopi positief cu m'a m'a mak mee di Hopi nan. great. Si. Andy, contami un poco di bo mes. Contami un poco di di ki aña bo a nace. Nos a bisa caba bo a nace na Haiti. Cu ki aña bo a bin Aruba. Y mi ke sa di biaha tambe si semper bo tabatin e e musical ability aki den bo. Well, dus mi a nace na aña 2005, anto pa colmo mi cabe haci aña djadomingo, diescuatro. Oh, pabien! Si. Hopi aña mas di bida! Daki, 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 daki. So, um. So bo a cabe haci diesnuebe aña? Si, mi a cabe haci diesnuebe. Ku, So. ku cuanto aña bo a bin Aruba? Mi a bin Aruba cu shete aña. Te mena 2012? 2013, 2012 nee, e bandanan. Hmm, sei ke men ku den mi mente, bayendo bek den historia, bo a mak mee e e earthquake ku tabata tin na Haiti? Sí. Bo ta kòrda esei? Mi ta kòrd'é. Kon el a kon el a impaktá bo? Pa mi suerte e kaminda mi ta biba e no a afektá e region hopi. Oké. Pero mi ta wak televishon tur manera burakunan yen di hende hunderá einan òf e otro tur e kasnan ku ta kai. Kon yama e region kaminda aba lanta? Malanta na Tomazo. Tomazo. E ta manda un tiki pafó di e hofstad. Ok, ok, pa mi tin un idea di, ok, Tomazo. Um, bo mayornan a biba gran parti di nan bida na Haiti, mi ta imaginá? Sí i no. Ok. Dor ku Su mi tata ku mi mama dus despues di un rat i ora no por sa nan mester a emigra dor ku nan toka e situacion di pais nan tin dos yu ami ku mi ruman dus nan ke bo sa un mio mio bida bo bisa anto e ora nan ta emigra bin biba na Aruba pa hopi tempo kaba ku ko Ah dus ok dus nan si tabata tin mas tempo bibando kinan si prome ku aba bin prome ku nan Aruba bin si. Ok awo e momento ta yega ku bo ta skucha ku bo ta bin Aruba bo ta bin biba kinan. Bo ta kòrda kiko pasa den momento e momento ei? Ki bo a pensa? So, tur kos ta e kambia. Si, tur kos ta bay kambia, pero mi ta ta kla pa tuma e aventura nobo aki. Dor ku mi sa ku mi tata ta biba einan kaba ku ko, dus mi ta sa ku mi lo tin un kas. Bo sa, mi lo, mi sa mi lo tin algo pa hasi tòg, mi lo bay skol, kosnan asina. Ok. Awor bo abilidat musikal, bo abilidat kreativo, semper bo tabata tine? Semper bo tabata gusta músika? Wak. Dor ku bo sa Haiti ta un pais hopi musikal mes bo bisa. Dus di chikito nos ta skucha kantika, nos ta bai misa, kosnan asina. Pa mi personal, mi abilidat di músika mi lo bisa danki na mi ruman muhé grandi. Pasobra kresiendo e ta ta bai na su skol di músika e ta ta toka bai lès di fluit, E ta ta toca den banda, e ta ta toca saxofon cu co, e ta ta baila tambe. Dus creciendo ta e a inspira mi cu co tambe. Dus ta door di djempo sa mi a cuminsa wordo mane interesa den music cu co. Y ora cu bo a yega Aruba, cu bo a cuminsa bay scol, cuanto klas, cua ta e klas cu bo a haya bo aden pa prome biaha? Ah, mi a bay den eerste basis. Eerste basis, ok. Kico ta loke bo por corda Paso bai yega un lugar nobo, kaminda hendenan ta papia un otro idioma ku e idioma ku bo a lanta kuné. Esei pa bo lo no tabata difísil òf no pa bo por a siña papiamentu? No, paso dor ku ora mi a bin Aruba mi a pèrdè par di aña di skol anto mi a bai bijles ku ko pa mi por a siña hulandes un tiki papiamentu. Pero awo bo a topa na Aruba kosnan ku por a mustra òf zona hopi similar ku Haiti? San Nicolas. Sí? So. Dor ku San Nicolas ta hopi colorful anto dor di e mesa bo bisa e blackness tambe bo bisa. Esei bo a. Manda mi drenta San Nicolas e vibe ta dal mi mi kara ta korta mi di mi kas tambe. Interesting. Ok. How about the music? How about e musica ku nos tin kustumber di di toka, di skucha, di selebrá kuné durante henter aña? Ta tin Géneronan musical specífico cu pa bo a zona hopi similar na loke bo tabata scucha y gusta scucha na Haiti? Ah, ritmo combina. Sí? Sa esaki mi Ah, it makes compa. sense. Ok. Ya, con esey. Anto djis e dande, djis e drums na con. Ok, net esey mi kier a bay puntra tambe, pasobra ultimo aña aki vooral cu Jadrick nos tin e conversacion kinan y mi sa cu boso tambe ta hopi interesa den dande. Si si abo lo por a scucha un tiki similaridad ora bo scucha dande, pasobra mi Pa loke mi ta skucha di nan, bo a ègt haya un tipo di interes den e dande, pasobra mi ta skucha bo bo ta yuda skibi e lyricsnan di dande, por ehèmpel, di e partisipantenan. Pero ora ku bo a skucha e e dande di Aruba anto bo a promé biaha, bo a sinti bo a skucha algu similar na loke bo a lanta kuné na Haiti? Eigenlijk E acto di dande di di cana dilanti casi hende toca mi no ta cora hopi pero djis con e ritmo do cu e ta basta alegre dus e vibe ta basta alegre anto e drumsnan souiso esey ta esnan cu mi a gusta mas. Nice. Kico ta e cos cu mas bo ta gusta di Aruba, Andy? Di Aruba ta hopi rustig, hopi chill, e beachnan souiso cu hopi cos ta hopi cerca tambe dus bo JP bo bay haci loke bo mester haci cu. I bo ta haya falta di Haiti? Souiso. Kiko ta e kos ku mas mas falta bo ta haya di dje di Haiti? E naturalesa bo bisa. Ok. Dus manera e pali mango, pali koko, kenepa, òf e kas unda mi welanan ta ta biba, esei mi ta haya falta ku ko. Kon frekuente bo ta bai bèk? Awoki no mas, no hopi. Ok. Pero mi a yega bai par aña pasá, pero awo no mas. Ok. Interesting pa skucha. Mi ke sigui papia, pero mi tin ku introdusí nos otro guest, ku ta Jer. Jerian. Jerian. Sí. Ok. Kon ta ku bo? Bon. Ok, nos dos a kombersá un rato promé ku e programa kuminsá. Pero awor, Jerian, si, si mi, si mi pidi bo introdusí bo mes, like, ken ta Jerian, unda bo a nase, kuantu aña bo tin, how would you do that? Kon bo lo introdusí bo mes? Basically, mi tin dieskuatro aña awor. Mi a nase den 2009 i mi a nase den Aruba tambe. Ok. Lantando den kua bario? Santa Cruz. Santa Cruz, ok. Kiko ta, si mi puntra bo, e e mihó rekuerdo ku ta bin den bo mente di bo infansia ku ta right there? E ta ni hopi aña pasá, pero bo infansia ta right there. Kiko ta e mihó rekuerdo ku bo tin lantando den Santa Cruz? Mane normalmente mi ta ta bai na mi wela, mi otro wela, anto mi primo i primanan mi ta ta hunga ku nan, mi ta ta wak televishon ku mi wela. Anto den e bario tambe ta ta tin otro friendsnan mare mi edat, anto nos semper ta ta kore bais, hunga. Ok. Si. Y ora mi papia di bijvoorbeeld musica of otro tipo di expresionnan artistico, kico abo a wordo exponi na dje? Dus e por ta, ya, banda di musica, kisas, I don't know, pintura, skibi, kico abo a wordo exponi na dje? Ami di chikito mi tabata tende na musica, di ora mi tabata chikito tambe. Bijvoorbeeld ora mi ta tristo, mi ta sinti malo, mi tabata tende pone headphone y pone musica. Anto semper tabata make me feel better. Nice. Y bo interes pa cuarta, pa toca cuarta ta cuminsa na colegio of desde chikito? Desde chikito. M'a cuminsa Bou di Rufo Wever, pero despues Mary Jadrick a bin, anto mi interes pa cuarto a sigui crece. Ok. Bo ta den cuanto klas? Derde, VWO. Abo tambe toch? Derde. Mesun klas boso ta? Si. Y abo? Den H4. H4. Ma bo tin un aña mas. Ja. Ora bo caba H5, kico bo lo ke haci? Bo sa caba? No, te Ainda no. Ainda no. Abo, ora cu bo caba, oh, ma bo tin kico, tres aña nei mas pa bay, ora bo caba V6, bo tin un idea kico bo ke bay haci? Kico? So di chikito, di eerste klas, mi tabata sa caba cu mi tabata ke bira un dokter pa yuda hende ke con ei. Anto mi m'a plania ful mi futuro di bay Colegio Arubano ke con ei. Anto ora mi caba cu Colegio Arubano, cu mi caba cu mi VWO, mi ke bay Hulanda. Studia bira un dòkter. Durante mi ta studiando tambe mi sa ku e lo ta duru pa logra mi soño. Mi kier tin músika na banda komo un hòbi. Mare pasobra mi a gustuma di play kuarta like den públiko ke kon ei, anto mi lo kier mak mi esei na Hulanda tambe. Oké. Dus dòkter. Si. Bo sa ki ki specialisacion caba of esey ainda no? Mi ke mare dirigi un hospital pa yuda hende. Awesome. Ok. Andley, abo no tin idea ainda, right? Ki ki direccion bo ke bay of e toch esey si bo tin un idea? Te awo, te awo mi pensa riba e richting di economie. Economie. Finance of algo asina. Finance, economie, dokter, y aki nan mi tin tambe mane un abogado cu ta traha cu ke bira kisas mane un embahador. Un diplomatico. Interesante man. Wow, ok. Awo, si mi puntra boso ki impacto, paso ya, nos ta papiando di tipico colegio Arubano, no? Pero ami conoce Jadrick hopi tempo, echt hopi tempo, anto mi ta wak cu e semper ta hopi bezig pa Jadrick a crea un, bo sa yama e meneer Jadrick. Mi tin ku bai yama bo meneer Jadrick durante e programa aki, right? Meneer Jadrick a krea un, kon mi por yam'é? Mi no ke yam'é platform, pero el a krea un style ku boso por identifiká hopi lihé i i fásil kuné. Like ku su TikTok videos i i e ta kibra un barera ei ku hopi di nos ku tabata bai kolegio tempu i por ta tabata sinti ku ya, e ta leraar i klaro bo ta respet'é, pero Bo no ta bai conversa tur cos cu ne, bo sa, ta existi toch un, sometimes you feel uncomfortable. Cu meneer Jaderick, e e ta haci hopi accessible como hende, mi ta wak cu boso por yega na dje y through music, den e caso aki, cu boso por relate cu certain things y mi ta imagina cu e ta wordo acerca pa hobennan no djis pa papia di music, sino pa topiconan di bida tambe. Ki impacto, mi por, wak wak, mi por imagina, ki impacto. Mi ta cuminsa cu bo Stephanie, pasobra e cos ta, mi bay puntra bo introduci bo mes, nos a tin un programa siman pasa. So, pesnan cu no a wak siman pasa, Stephanie tambe ta un artista, nos a papia hopi cu Stephanie den e programa aki y basically Stephanie tin soñonan tambe, ke ke yega, e kier ta un diplomatico, e ke representa Aruba den exterior, e ke studia ley, e ke yuda hende tambe. Pero si mi puntra abo prome, ki impacto Meneer Jadrick como leraar y como musico tin riba abo como studiante? Kico bo lo bisa ta e impacto ey? Ja, mi por bisa cu ja, danki na dje. Eigenlijk tambe un danki na dje ja tambe cu mi por a logra haya mi camina den e banda. Anto mi por bisa cu ja, meneer Jadrick hunto cu e banda a manera ja yuda mi manera habri un poco mas. Dus prome mi ta ta manera keto keto, pero awor mi ta manera et mi ta mas confortabel. Ok, wak, ami a ripara esey, pero mi no tabata sa cu ta door di e experiencia aki. Ami a ripara esey cu bo cu bo houding riba stage. Mi a ripara un change, cu bo ta mas mas comfortable, mas open, Correcto. bo sa, mas confident. Sí. No cu mi semper a haya bo shy y hopi talented, pero ok, esaki ta e motibo. Sí. Nice pa sa esey. Ta danki Ok. echt, echt un danki na nan. Y cu mi conocimento a crece hopi, mi por toca mas instrumento tambe, dus esey ta, el a echt impacta mi bida den un manera hopi positivo. Ok. Abo, Jerian? Ki impacto meneer Jadrick y loke e ta siña boso, loke ta impacta boso na dje, ki impact e tin riba bo, bo ta haya? So meneer Jadrick semper a duna nos un vision di con muziek lo ta den futuro, anto el a yuda nos hopi Seta in bijvoorbeeld ora toca musica, e ta yuda bo cu bo problemanan, bo semper lo feel open pa papia cune. Pasobra e ta un hende hopi cu ta yuda bo. Y den e banda bo ta echt sinti mare nan ta bo famia, bo sa, pero sin sanger, pero nan ta bo famia. P'esey. Anto si mi puntra bo kico ta e impacto mas grandi pa bo personally di di e experiencia di traha cu meneer Jadrick, pero tambe den Tipico Colegio Urbano, ki bo lo bisa ta the biggest impact? M'a konosé hopi mas hende i m'a haya amigonan i amiganan nobo ku mi lo mi no lo trade nada pa nan. Nice. Abo Andley, kiko ta segun bo e impakto mas grandi ku Meneer Jadrick tin riba bo pero tambe bo eksperiencia den Típico Colegio Urbano? Impakto riba mi ta ku e ta yuda mi e ta yuda mi hopi pa mi haña mi un talentonan pa pusha mi vooral den songwriting. Dus tin bia mi ta duda mi mes ku ko. Por ehempel mi ta mende kumsa sinta na mi kas mi ta chema mi ta message ey Andley djis ku i mi bandera mi ta skibi un kantika mi ta pone ay Dios osea mi ta kumsa mi ta bai skibi algo e ta sinti ku mi bisa ki mi ta ku hasi skibi algo of e musico di skol mes dus Dor di dje e ta pusha mi ku e mi tin talento pa mi skibi letra ku ko pa mi hasi esei òf kon toka den banda mes mne loke mi por hasi riba instrumento kon toka ku ko e ta yuda mi ku esei tambe. Dus kon pa mi diskubri mi talento ku mi e mi tin algu kinan ku mi por traha riba dje. Ok. Awo Jerem bo menshona algu ku mi hopi interesting i ta trobe pregunta pa boso tres. Bo a papia di vision of music, like kon e ta bai ta aki un par di tempu. Ki mi ki mi mester komprondé ku esei? Paso pa esnan ku ta mirando por komprondé un tiki mas duidelijk e konteksto aki, no? Típiko Kolegio Urbano no ta konsistí solamente di djis integrantenan musikal. Ora ku mi a wòrdu aserká dor di Jerian, I m'a pidié sorry wor ku mi no a kontest'é nunka. Ta Raya tabata e próksimo ku a aserká mi. M'a ripará ku tin un struktura den e típiko aki. Pues bo tin e músikonan, pero bo tin manera un un team, un komishon òf un team ku ta handle bookings, ku ta handle even finances, m'a wòrdu bisa. I guess ta handle marketing and PR tambe. Konta mi di e vision aki of e structure aki, e ta e konan ki ta bai huntu of loke bo tabata referi na dje ta algo diferente, vision of music? So basically nos e típico Colegio Arubano cuminsa chikito, pero despues lo cuminsa crece crece, meneer a cuminsa duna nos trabou pa like e structure keda bon y tur hende you know know what to do. Anto despues cada hende haya nan trabounan, anto e ora pa den futuro e lo ta mas facil y organisa pa nos like manage e banda. Ok. Pa bo Stephanie, kiko kiko ta, awor mi a puntra bo di impacto, pero kiko ta loke bo a siña den e proceso di ta parti di Tipico Colegio Urbano? Well, ya, sigur mi a siña kon pa traha den un grupo y tambe mi a siña kon kon pa forma manera un like kon pa forma un background di un kantika manera mi a siña kon pa ta un korista tambe. Anto mi ta kere esei ta un èg un skill un like èg esensial pa un kantante tin dus ku nan no solamente ta por maneha dilanti meimei di e stage pero nan por tambe tei komo un korista anto esei mi ta èg mi a èg siña for di colegio y ya tweede stemmen, harmonies, everything. Ok, abo Andley? Con asina? E structura bo keme? Sí, dus e e structura cu bo sa ora cu por ehempel mi perception ora cu mi ta wak tipico Colegio Urbano ta boso ta djis toca anto e ta handle tur cos dus e ta handle bookings e ta handle marketing and PR e ta handle finance so e ta e adulto but in this case e no ta asina e ta cu Bijvoorbeeld tur hende tin un task, dus bo ta músiko, bo ta yuda skibi, nan ta yuda book, marketing etcetera. Dus boso ta wòrdu eksponí tambe na kiko ta e ins and outs di handle un grupo. Anto pa bo e eksperensia aki di ta parti di e grupo aki i i make things happen, dus ku tur tin tur moving parts bo ta eksperensiá, ki bo a siña dje esaki? Dor ku. Como cu e grupo ta hopi grandi y poco poco si bo haña un toca bo por bisa cu no ta tur ora miner por haci tur cos dor cu no ta message e ta cu handle e bookings e instrumentnan tambe cuminsa carga cu co plus e nos exposure tambe como un grupo pasobra nos no ta djis representa nos scol tambe pero nos ta representa nos mes tambe dor di nos ke nos ke expresa nos mes. Por ehempel si bo bisa meneer Edgin ta message nos pa un toka of algo, e ora ei e grupo no ta djedri ta handle tur kos. Por ehempel, esun di booking lo atende ku meneer ku ko tokante detayes ku ko. Anto esun di marketing lo bo sa por ta traha flyer bisa ku hey, tal tal dia nos bay toka tal kaminda, boso bin join, apoya, trese bo wela, trese bo famia, bo sa kosnan asina. Anto asina bo sa bo ta lanta bo sa un bo ta bo ta lanta un bloki for di su kurpa. Pa hasi su trabou menos. Menos, Anto sí. asina tambe nos ta haña experiencia. Korekto. Dor ku ban bisa si ami ta den un otro grupo un banda òf kualke otro trabou, manera ban bisa finance mes, pero mi sa ku mi tin ku ta organisá, mi mester tin disiplina tambe den grupo ku ko. Anto e ta yuda nos hopi tambe. Dus e ta yuda nos komo den grupo, pero e ta yuda nos tambe pafó di grupo tambe. Dus den ku bida real kosnan ku bo mester tin tene, bo mester tene Kuenta kuné. kuenta kuné. Jedrick, den den caso di di maneha e grupo, mi ta imagina cu ta importante tambe pa mantene nan motiva, pa mantene nan inspira. Tin cierto practicanan cu ta hopi usual pa bo ora bo ta deal cu nan? Dus bijvoorbeeld, prome cu un training cuminsa, prome cu un performance, tin cierto cosnan cu por ta Bo ta bisa nan of bo ta corda nan di dje? Bo tin cierto frasenan cu bo ta usa? Mi no sa si mi tin frase, pero cu mi sa semper e ta uno ne un ok guys, semper e ta mane, semper mi sa si mi ta bisa ok guys. Semper den klas tambe semper ta mesun cos. Ok guys, boso mes sa, boso ta awesome y mi no ta duda den boso of e ta along those lines, mi ta paraphrasing awoki, along the lines of ok guys boso ta awesome, boso sa, boso sa boso kodan kaba, just just ban ariba y ban have fun, kla that's it, e ta ban ban toka, ban hasi ban ban krea muziek, ban hasi muziek, mane along those lines, pero mi no tin mane un catchphrase ku mi ta usa mi ta kere, mane ok guys tur hende sa kaba e ora. Ok, awo mi ta imagina ku bo bo kisas Sa mak mei, i por ta no, momentonan ménos agradabel na e grupo ku kisas tin un òf mas hóben ku por ta den nan bida personal ta pasando den kosnan ku kisas nan lo no sa por ta kon pa ekspresá òf ken pa aserká. Nan ta hasi e ku bo? Nan ta aserká bo? Nan ta papia ku bo? Mi no ta wak per se den e grupo. Wèl, oké, sí, bo ta wak den e grupo, pero maigi haya. Mane by default dor ku mi tata nan meneer kaba anto tata tin par di e muchanan aki ku ta den grupo awo no tata den mi grupo prome no tata den tibiko prome anto nan tabata aserka mi kaba pa sierto konan prome ku mi a deskubri ku nan sa hasi algo otro tambe banda di les anto e ora nan ta join anto Mi no sa, e ta, e ta, e tin te maken gewoon, mi no sa si e tin te maken ku e, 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 e muziekles of algo asina of, mi no sa kiko e tin te maken kuné, pero hopi di nan ta aserká mi i no ta solamente hende den grupo, pero muchanan gewoon nan ta bin papia ku mi di sierto tópikonan ku tin bia nan ta inkomodo pa papia ku un otro mentor of algo asina, anto semper pushando nan pa okay, Abri bo boka bai papia ku bo mentor tambe, mi por yuda bo ku par di tips, tur eseinan. Den Típiko Kolegio Arubano manera mi a bisa Edjean, tin par di e leerlingnan ku nan no tabata den grupo promé a yegi aserká mi pa konan i dor di e papianan ei mi a deskubrí ku nan tin manera sierto talentonan ku nan por a join tambe. So by default e ora nan a join e grupo tambe riba dje. Dus esei basically e ta manera eigenlijk net un omgekeerde di dje. Pero I guess it's like a win-win e ora. So nan tambe ke express nan mes tòg den un banda of otro. Dus, i ya, e mi ta wak e semper komo e muziek por ta ta hasi el tambe. Tin sierto topikonan tin bia mi ta handle den klas wat betreft muziek ku ta sometimes e ta make un impact riba nan ku nan ta bin open up ku bo. Por ehèmpel nos a yigi papia over Homosexuality nos yegi papia den les over muziek pasobra tin cierto stuknan cu ta super bunita e e e art art cu ta worde crea cu tur eseinan anto bo ta haya par di mucha ta bin open up cu ey meneer you know mi ta pasando den esei y oh ok ke meneer art ta relate cu hopi. vlaktes nan tambe, no? Dus no ta solamente art, pero e ta bai den otro vlakte nan tambe, ku si ban bisa nan ta relate tambe den sierto manera nan anto. Opening up. Awo e opshon òf e desishon di a yam'é Típiko Kolegio Arubano versus kualkier otro nòmber. Bo sa ku no ta referí na un típiko. E tabata un keuze hopi bewust, hopi konsiente hasi? Ah, tur ku nos a bai e festival di Himno di Bandera, esei òf Esei a ban duna e ban nòmber pone ei. Dande, tabata Dande tabata e promé. Pasobra ora nos a bai, ora nos kier a presentá komo e himno, nos no tabata tin un nòmber, nos a djis bisa nos ta Colegio Band i mi òf nos a dun'é un nòmber, mi ta kòrda mi a dun'é un nòmber ku Maybelline a dun'é, Moca, Musicians of Colegio Arubano. Esei tabata e nòmber di Maybelline. Anto ainda mi ta kòrda, ainda nos tin e chat group ei, Moca. Moca Nos Band. tin'é ainda. Pero despues ora nos a bai festival mi no por a bai ku e nòmber ei, mi ta manera konch, no, ban kambia ora djis pa Típico Colegio Arubano òf algo, grupo típiko. I esei a keda wòrdu I el a usá. keda wòrdu usá, pero en realidad eigenlijk nos ta wòrdu nos a wòrdu pidi por ehempel awor mi ta konta agent pa e musical ku ta bai tin den december pa Cas Cultura esun di Grease. E ta bai ta gewoon nos tin manera un style un otro alias ku ta bai ta e Colegio Band. Esei ta manera kiko nos ta usa tambe Colegio Band of Típico Colegio Arubano. So pero basicamente ta e mesun musiconan ta perform por ta tin nobo por ta tur aña nos ta haya nobo no esei ta e un constellation kada aña ta cambia pero e ta of sea Colegio Band of Típico Colegio. E Típico a just pega door di atrobe manera e festival no. Awor si tin un hoben den V6 cu kier join e band pero e no ta haya por ehempel no ta hayando muziekles por ehempel esey mag of e Aha, mes e mag. Ah ok cualkier hoben cu ta alumno di Cualkier hoben colegio. si. Kiko pasa ta cu nos awoki mane mane awor nos ta ta papia di e organization recien e tabata ta haci pasobra mane mi ta studiando tambe awoki via ipa na Wayne State College na Merca. Anto nos ta siñando e principles of of ban bisa education ku ta yama constructivism. Anto constructivism tin te maken ku real life problems, real life situations, educa e mucha dor di real life situations, no mane algo den buki anto ok vier x mal kiko ya pero unda e application di esei lo ta. Unda of por ehempel unda e application di boekhouding, debit debiteur en crediteur nan unda nos por us'e den un real life situation. Ora e sea a cuminsa, nos a cuminsa lesa di eseinan na i pa e djasabranan cu nos ta bay, anto nan ta, bo ta cuminsa, ey, mi por haci coki cu, you know, cu e grupo. E ora nos a cuminsa crea e e e booking manager, e e e e e e e accounting of e finance, anto pa duna nan e muchanan un tipo di real life situation, real life scenarios cu nan por deal cune y kico e ta pa run un banda, cu no ta solamente e tocamento pero everything, everything. So nos a traha un organization y mi a bisa nan tambe cu ban haciele cu e ta un un authentic experience unda cu si un hende kier join e banda e tin cu bay door di un process, un audition process. Den mi den mi vision cu nos a nos ta trahando of ainda nos ta creando e, nos ta creando e community ainda. E no ta completely done pero nos ta bezig ta trahando pa sali e colegio e tipico Colegio Arubano community. Nos no kier weiger ningun mucha pero locual si nos kier wak ta improvement. So basically nos a bisa bia pasa den un di e meetingnan cu nos ta bay tin un team A team B. Un mucha ku join e ta bai hasi un audition i nos ta wak ku oh wow e por actually join ban bisa team A mi no sa nos tin ku bin ku un creative name si pa team A so mi no ke yama e asina tampoco pero ok e ora e mucha aki por join nos directly e por bai toka tur eseinan pero si ban bisa oh nos ta wak ku tin room for improvement it's not there yet Nos ta pone den team B, anto team B ta manda e style di suplente, ke men e por bai e toka nan ku nos, pero por ta e ta toka dos kantika. Despues e ta bai na banda, anto nos ta manda un otro hende toka di team B bin toka ku nos un rato, asina. Anto e grupo mes, in het algemeen, e organization mes ta make goals pa nan, kiko nan mester logra den amount of time pa nan por drenta e, nan por promote. Ke men nos ta wak e tambe manda un team di beisbòl òf team di futbòl, you know, pasobra kiko mi a ripará ku tin hopi mucha ta join, I nan falta pa yega einan. Nan tin, nan tin e spark, nan tin e interes i nan tin e vaardigheid pa toka. Pero ora bo, por ehempel, duna nan un tumba of un, un, un wals, nan ta mane struggle un tiki. Ke mene ora, kiko nos por hasi pa tòg laga nan yega na e level ei? Sin nenga nan, ok, ya, wel, no, bo no por ta den. Bye. You know, no, nos kier pa nan ta den. Dus nan, e, e team A, of e hendenan den team A ta tin e task tambe di traha goals, of ya, hunto cu mi nos ta bay traha goals pa e muchanan ey, cu nan por develop, y si nan meet e goalsnan, nan por subi pa team, pa e team A, Yeah. ban pone así. Ok. Pero nunca excluyendo ningun hende. Semper bo ta of den e A of den e B, pero semper bo ta den un working un process pa bo yega einan. Y at the end of the day, no ta tur biaha un tocador por, ke men nos, at the end of the day, nos mester por ta un hende di team B bin yuda nos pa reinforce, ke men semper ta bay tin e e necesidad di tin hende. Just gewoon nos mester wak con nos ta duna nan e goalsnan pa Laga nan yega na unda nan mester yega. Korekto. Oh, Andley, ku mi puntra bo di e festivalnan ku boso a partisipá den, kua ta bo faborito? Ki bo lo bisa mi? Dande. Ok, abo, Cherian? Dande. Stephanie? Kua ta bo faborito di e festivalnan ku boso a partisipá den huntu? Dande. Ok. Mi tabata wishing ku boso tur tres ta bisa mi Dande. Pasobra mi ta bai puntra bo dikon. Pero promé ku mi skucha dikon, boso a resaltá masha hopi mes den festivalnan di dande. Pa e manera di presentá e dande, manera di interpret'é musikalmente i e kantante tambe, pero tambe pa e kontenido di e dande ku ta wòrdu presentá. El a el a ègt pone boso resaltá i stand out i ta hopi úniko den esaki. Stephanie, dikon abo a kis dande? Paso It's one of the entonces ta e prome like recuerdonan cu mi a traha cu e grupo y tambe ya atrobe e experiencia atrobe cu mi por a drenta paso ta den dande e periodo di dande tambe m'a drenta den e grupo anto ya tur e recuerdonan ta tene un ya un lugar special den mi curason dus mi lo semper keda cord'e anto p'esei dande ta echt un temporada hopi special pa mi. Ok, abo Lady con bo a scoge dande? Pas mi por bati e, mi Pone, por pone mic. Si mi por, mi por, mi por toca e, mi por toca e tu, e, e tambú. Aha. Se, e tam, mi por toca e tambú, ma hopi duro mi jun sota bai laga. Ok. Esun ku skucha, skucha. Ok. Pero mi a skucha ku den kreashon di e dande abo ta parti di esaki tambe? Kreashon di Si, lyrics? si. Pasobra mi no ta kòrda kua aña, si ku mi ta aña 2021 òf 2022, ma, ma mi mes a kanta na dande, anto mi mester a. Mi mester a skibie mi mes ku kos. Mi mester a sinta skucha yen di videos wak kon nan ta kant'el, trin mane nan ta hasié, pero a te senta mi tur pone mi mesun mensahe den dje. Dus dor di e vari aki, ora muchanan ku ke interes pa bai toka dande, souiso meneer no pasa di mane di seis hende, pero nos ta partier, mi ta hende tres, mi ta hende e resto nan. Anto asina mi a kumsa skibi pa nan tambe, papia ku nan pa wak ki mensahe nan ke trese. Anto kon trae hunto ku nan yuda nan ku kodo nan tips etcetera. Pa bo mes personal kiko ta pa bo e mensahenan di mas importante ku abo ta pensa semper lo mester keda bin dilanti den boso dande? Ku un dande bon aña pa tur mishonnan. Ok. Despues so dande ta pa mi ta all about di desea un bon aña prospero pa tur bo primonan, bo bo famia ku ko of bo koleganan. Ok. I tambe pa bo por ku un hopi positivo dus bo ta mane bo ta wish ku tur kos lo ta bon mañan ku hende por improve nan mes kosnan asina. Ok. Cherian dikon abo skohe Dande? Kiko pa bo ta asina special di Dande? Mesun ku Stephanie, Dande ta ta mi prome mare show den publico komo Ok. grupo. I mi ègt gusta e ambiente di Dande pasobra mare tur hende ta mare bo ta sinti ku nan ta kontento, nan ta enjoying e music, anto sa e ambiente ta hopi bon. Pero awo si bo ta bisa mi ku e festival ta bo prome performance den publico, mi ta korekto den bai bek den tempo i pensa ku eigenlijk bo prome performance tabata den un TV studio? Un TV studio como era kimen? E tabata den covid times, right? Um, I, no, I Dus el a wasn't join in there despues. yet. Pasobra ne mi kier a puntra bo si si tabata tog den un TV studio, abo tin un story hopi interesante pa konta bo yunan eventually si bo haya yu un dia, ku ey mi prome performance tabata den un TV studio in front of people ku mi no tabata sa mes ken nan ta, pasobra basically nan tabata wak na televishon. Pero abo a join despues eyori. Bo a Um, join si. Ora, si, kla, si, ta dieskuater aña bera bo tin. Ki aña bo a join e ori? 2022. Si. Esei tabata e ori na unda esei a tuma luga? Tanki Leander. Ok. E e rato prome ku bo a subi e stage ei di Centro di Bario Tanki Leander, bo ta kòrda kon bo tabata sinti? Mi tabata hopi nervioso. I kon bo a sinti ora bo a kuminsá toka? Mi a sinti bon, pasobra prome ku mi a bai meneer a bisa ku tur kos ta bai ta oké, anto mi sa e stof. Anto el a actually comfort mi, anto bisa ta oké, anto mi por. Awor, partisipá den festival di dande ta un kos i kore paranda ta un otro kos. Bo a yegi kore paranda di dande? No. Bo lo hasi e aña aki? Ke grupo, depende di meneer. Ok. Ok, ku mi invitá boso pa at least un location ku e paranda nashonal di dande, dus e trailer musikal, nos por purba make it happen? Paso eigenlijk ful e grupo kier, pero si. Ok, ya, mi ta imaginá ta den vakansi, no? Dus, si. Stef, abo sigui kore paranda di dande, right? Si. Pa hopi biaha abo a yegi make mei? Eigenlijk mi no sa kore ya dande kada aña, pero mi ta kòrda si ku un biaha un banda di dande a bin na nos porta di kas. Segun mi a nan a duna ami sobre pa mi kanta pa mi famia. Ok, paso nan a wak ku tabata kanta e dande. Awor Jerian, bo bisa mi ku bo lanta den Santa Cruz, no? Si. Kua parti di Santa Cruz? Santa Lucia. Santa Lucia. Bo a lanta ku, wak, mi ta skucha Santa Cruz, mi ta skucha Santa Lucia, mi ta mi ta pensa di bia tradishon, músika, hopi kultura, etcetera. Abo a wòrdu eksponí desde chikito na tradishon di dande, dus paranda di dande, nan ta pasa bo kas? Sí, paso mare ora aña nobo bin òf promé òf despues nos ta bai tin mare un banda ta bin toka un bia mi ta kòrda. Anto mi a djis gusta e ambiente anto mi ta mare mi ègt kier pa like toka asina tambe ora mi bira mas grandi. Ok. Andlé, abo a mak mi paranda di dande? Dus bo mes? Sí, mi a bai un parada di dande, mi a toka gitara un, pero esei ta pone dos aña pasá. I kon el a sinti? Tabata basta bon, ne hendenan, famianan nan a gosa ku ko, etcetera. I tambe nan a ofrese nos bo sa Tiki snacks ku e bebe tambe ku ko. Sí, ta parti di dje. Sí, Ta sí, parti sí, di verá, dje, bo verá, mester verá. bo mester enjoy. Pero mas importante ta ku e fèt ku apesar di toka pa un festival, bo tambe ta eksperensia e kultura tambe in real life di actually toka pa kasi hende fin di aña. Pasobra esei ta loke e dande ta all about pa mi. Awor, bo a kabi menshoná eksperensiá real life. Yeah. Den e kaso aki nos ta referí na dande. Sinembargo, Den kontenido di boso dandenan ku boso presentá, boso pone hopi énfasis riba salud mental, boso pone hopi énfasis riba aseptá otro. E dosnan ei ta e kosnan ku segun mi mas ami por keda kòrda. Reyan ta un di nan ku ta ègt presentá esaki den su dande tambe, pero vários di boso ta hasié. Anto linking esaki ku real life. E momento ei den e dande, dus e momento di e message, Kisas pa mayoria di nos ku ku ta bijvoorbeeld do mee den festival por ehempel, that's the most important part. Dus sowieso pa bo ta hopi importante manera bo bisa Andley ku bo ta desea bon aña y bo ta desea bo kosnan bon pa nan por mehora pa e proximo aña. Sin embargo bo ta traha riba e message tambe. E message aki por ehempel di di ku nos mester ta mas konsiente di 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 bienestar mental, salud mental di hende entre boso hobennan. E ta ègt algo ku bijvoorbeeld entre boso komo hobennan di Típiko Kolegio Urbano boso ta kombersá over dje topikonan aki? Leo, leo si. E ta e ta kòm erbij. No tur ora si, pero e ta e ta bini poko poko bo bisa. Kiko ta e topikonan ku mas boso ta kombersá di dje banda di muzik? Banda di muzik bo bisa manera si bo bisa gewoon expectations. Paso Den bida in general you mean? No, bo bisa den skol por ehempel do bo tin ku wòrdu ku cijfer bai over òf gewoon e stress ku ko anto ku e tambe por hasi ku bo bo ta manera bo ta duda bo mes òf ku bo ta manera haña un poko bo ta haña depreshon la fla bisa por ta bo por haña depreshon tambe ku ko pasobra ful e rato bo mente ta manera ami tin ku leer mi cp ta bin tambe ku ko etcetera. Abo abo a mak mee esaki? Sè, sè, hopi hende por mak mee. E ta algo ku nos tur por relate na tambe ku ko. Dus bo a mak mee hopi stress? Sè. Bo a mak mee momentonan di depression of no? Sè, bo por bisa. Anxiety tambe? No, pa mi no, pa mi no, pero hopi hende por haña esei tambe. Kon, kon, kon mi puntra esaki? Kon. Kon frequent e tópiko aki ta bin dilanti serka boso den boso kombersashonnan? Paso mi ami ta kompar'é eigenlijk ku tempu ami ta bai kolegio por ehèmpel, pero kualke studiante kisas por relatá ku esaki. Bijvoorbeeld in the nineties, early two thousands, bo no ta ègt papia dje konan aki, bo no ta para ketu na ku e ta importante. You know, bo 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 ta want'é pa bo, por ta bo ta skibí un kaminda, I guess manera Jeriana a bisa bo ta skucha muzik, bo sa pa purba Kita e stress pero mi ta ripara awo e ta algo hopi mas importante pa bo para keto na dje papia di dje. Kon frequent e ta sosode den boso kombersashonnan na skol pa dia? E kos ta ku u den e ultimo temponan aki nos hobennan e nos ta bira mas konsiente tambe tokante esei. Des e no ta bin bon bisa frekuentemente pero e ta algo ku nos ta mane hopi mas aware di bo bisa. Kon abo ta deal ku e situashonnan aki? Dus let's say bo tin Bo tin expectations, manera bo a bisa, di segun mi den mayoria conversacionnan cu ke bin dilanti. Tin expectations. Anto the bar is very high, you know, to reach these expectations y pa bo haya bo puntonan, pa bo bay over, etcetera, etcetera. Den bo caso, ora cu momentonan di stress ta presenta y, y bo sa, bo kisas den bo mente bo no ta in a good place por ta, con bo ta deal cune? Gewoon door di expresa mi mes door di muziek, no. Gewoon ta p'esei nos tin e grupo, ku nos por bosa have fun, enjoy ku ko. Bosa kita e stress dor di pone tur e stress den algo positivo. Ok. Jerian, den bo kaso, abo ta bo bisa den V3 tambe. Ami ta kòrda V3 ta un klas ku tin hopi vak. Kon kon e ta pa bo? Kon e eksperensia ta pa bo? Ami ta haya ku e ta hopi stressful. Anto tin ora bo mente ta djis shut down. Ta mare bo bo ta stop di like believe in yourself at some point. Wow. Cause sometimes bo grades no ta that good anto tin ora bo ta bisa I'm not good enough just because di bo puntonan no ta halto anto nan ta por ta onvoldoende. Bo a yega na e punto ei di pensa asina? Dus por ta mi no ta bon suficiente dor cu e haya un bijvoorbeeld un onvoldoende of so? Si. Y kico ta pasa e momento ei? Pasobra ora un hende ta den e situacion einan e momento ei e mester wordo Motivá, inspirá pa bisa no, bida no a kaba akinan, kosnan por bira mihó, you can always do better. Kon e ta pasa den bo situashon? Bo ta papia ku hende? Bo ta por ta skibi, skucha muzik? Ki bo ta hasi? Ami no ta ègt konta like hende mi problema, pasobra mi ta sinti ku mi like disturbing them, mare tin ora. Anto e ora mi ta djis tin ora mi ta break down, tin ora mi ta listen na music pa calma mi mes. And yeah. Esei ta yuda bo hopi? Si, tin ora cu si. Bo tin bo tin hende den bo ban yam'e bo support system, like bo famia, bo friends cu cu tog ta bisa bo listen whenever you need. Stephanie. Stephanie? Si. So, ah, bos boso ta hopi bon friends eri mi ta. Yeah. Okay. Nice, nice to know this. Um, de Stephanie ta un hopi bon support pa bo eri nan. Si, semper ora mi mester ayuda of mi ta sinti not good ke con ey, e ta always comfort me, e ta mare e ta bisa si bo por, bo ta un bon persona, bo por, bo ta like bo ta worth a lot and yeah. Steph, kon abo ta sinti den momentonan asina? Des manera ora momentonan ku bo ta dunando support, how does it feel? I mean, pa mi anto e ta gewoon like in a way e ta duna mi tristesa pasobra un persona, ya, pasobra naturalmente bo ta ègt stima bo amiganan, bo especialmente bo best friends. Sí. Dus pa bo wak un persona ku bo stima ta no manera nan ta trece asina hopi alegria, nan ta mean everything to you. Dus pa wak anan asina hopi desapunta cu nan mes of like hopi tristo cu nan mes, esey ta echt haci bo un dolor. Pero at the same time mi ta manera, ey, e mester, e mester algo positivo, e mester un hende e nan p'e. Dus esey ta e unico cos cu mi por pensa di esey, anto mi ta gewoon, mi ta haci mi best pa Laga nan sinti mas mihó. Pero sa presentá momentonan asina ku abo mes a sinti bo hopi down? Sí. I e e rei e ta bo support? Yep. Ah, interesting. Awor un kos, un otro kos ku mi ta hopi kurioso pa sa. Mi ta imaginá ku J-Drake lo a sintié. J-Drake, bo tin kuantu aña? Awor mi tin, mester mayor. Trinta i kuantu? Awor mi tin 35. Ta haciendo 36 e aña aki. No, bo ta yong, ay, bo ta yong, bo ta yong. Tur hende ta bisa mi mane, cada aña mi ta tende, no, bo ta yong, pero dia mi bira 40, no, bo ta yong. Si, pasobra ami ta meta mas bieu, anto mi ta bisa, mari bo por tin e edat einan, pero ok. Mane, tempo ku abo ta ta hopi mas yong, J-Drake. Mi ta imaginá ku hopi kosnan ta traha riba bo beis di e generashon mas grandi. Ami tambe ta make mei i mi ta imaginá nan tambe. Den bo kaso, kiko ta ku mi puntra bo awor aki like bai bèk den tempu pa ora bo ta tin dieseis pa diesocho aña, kiko ta e un kos ku tabata traha riba bo nèrvio hopi ku bo no ta komprondé dikon e generashon mas grandi ta Ta asina, ta hasi e kos asina. E e mente konservatif, esei ta un di e konan ku por ta ora mi tabata un hóben manera nan mi no a, bo no ta para ketu. Pero narmate bo ta bira grandi bo ta kuminsá experience the world as it is manera nan tambe ta bai, bo tambe ta bai, nan tambe ta bai hasi el i bo ta bai ku bo ta kuminsá wak sierto frustrations pakiko Kos ta manera ke ta pakiko kosa no ta mas open. Esei ta algu ku te dia di awe ainda mi ta struggling kuné ku e close mindedness ku nos tin. Anto despues ya wak na unda mi ta traha, mi ta traha den un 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 ban bisa un skol, anto e skol ainda tambe ta na ban bisa e ta ouderwets, e sistema ta ouderwets, no e skol pasobra mi tin e sistema, mi tin hopi kolega ku ta duna alma i kuerpo, un bon rector, bon conrectorsnan ku ta duna alma i kuerpo, pero e sistema ku nan ta hinká aden i nos ta hinká aden ta laga un tiki di deseá. En esei ta mas riba nivel no skol, pero nivel mas haltu ainda, ambtelijk mi ta kere e ta yega. Por ta asta e ta bai te Hulanda con paso claro Colegio Arubano nan exigencianan ta di Hulanda. I men nos coleganan ta purba di haci nan best pero nos ta keda pega den e e oude manier van denken di esunnan mas grandi. Anto te dia di awe esey ta un di e conan cu ta stress mi hopi wat betreft si nos papia den onderwijs. Anto Esei dor ku onderwijs asina klaro e ta bai over na e hendenan, e ta bai den komunidat, dus e maatskapij, i e maatskapij tambe ta bai pensa, oh ya, si esaki mi a siña na skol, asina mi ta bai siña mi yunan tambe. So. Dus e por ta un kos ku ta trigger por ehèmpel kon Jerian ta sintié, thanks to the system, por ta sierto abilidatnan ku ègt e tin, E no ta haya e oportunidad por ta di desaroya e skillsnan aki. Correctamente, correctamente. Ami, I can speak for myself. Mane mi a conta bo prome ke show, my artistic abilities, my creative skills, mi no a sinti cu cu na colegio mi a haya chance di sigui desaroya cierto di e skillsnan aki, anto el a frustrate ami. E ta bin door di atrobe e sistema con ta e con e sistema ta ingebouwd cu bo tin un, mane mi ta papia awor di e plannan cu nan tin, kico ta e eindtermen di fin di aña, kico cada klas, kico cada Vak mester, e mucha mester sa pa eind kada vak. Pero there is so much more ku un hende por mustra ku no ta solamente kiko tin para riba e papelnan ei. Anto dor ku ban bisa e ta un tijd tekort, e dosentenan mester pura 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 pasa dor e stof pa yega na e meta. Korekto. Nos ta lubida ku e persona aki of e muchanan tin hopi mas di duna ku just e eindtermennan ei. Korekto. Esei nos ta mará kuné awor. Refiriendo na loke e ta bisa, òf Andley tambe a bisa expectations i e puntonan, e voldundenan ku bo tin ku haya. I mi tin ku bisa algu. Típiko Kolegio Arubano òf ban bisa e grupo no ta, e ta bestaat bou e skol, pero e no ta algu ku ta kai, por ehèmpel, Na schoolse sport, e docentenan ta haya, si mi no ta hera, mi nan mester por ta corigi mi si mi ta fout, pero nan ta haya taakuren p'e nan ta yama nan, dus den nan oranan nan ta wordo duna e taakurennan pa haci na schoolse sport, ke ben tur e gymdocentennan. Atrobe mi no ta mucho sigur esey, pero tin otro casonan tambe. Erasmus Plus, nan ta haya taakuren, dus e ta un manera di bisa nan ta wordo vergoed pa nan hasi e extra trabounan pa skol, ku ta por ehèmpel awoki mes nan a kabi bai Belgika, por ehèmpel, nan ta bai verken e e e e e e muchanan ta bai verken e pais tur eseinan, e begeleidersnan ta wordo nan tin un nan ta haya algo pa esei. I abo? E e no, tipo e Colegio Arubano ta actually full full awor aki e ta full voluntario. Anto esei ta kiko, anto einan ta net unda mi kier a yega ku e sistema ta hasi, atrobe no mi koleganan, pasobra mi tin hopi bon kolega, atrobe hopi bon conrector, corrector, Tim, Tim Cruz. E sistema ta pone ku no tin lugá pa e, pa arte, ban pone asina, no tin lugá pa e awor aki. Aunke nos ke bai manda nan ta papia di 21st century skills i tur esei nan, pero nos no ta wak esei ainda, helaas. E ta, e ta jammer, e ta jammer. Anto, manera mi a bisa, e ta, e trabou aki ta voluntario. E ta, e ta keda pa mi voluntario. Dus nos ta leu a leu nos ta wordo haya, nos ta haya un kachi kachi p'e, pero e kachi kachi ta bai bek den material pa e grupo si mester of ko'i bebe ko'i kome durante trainingnan. Dus e no ta echt algo pa nos, manera di bisa. Dus nos no ta. Tin trabou pa hasi pa kuminsá konsiderá i bo abo tin hopi aña ta konsientisá, no, di e balor di arte, e impakto, vários impaktonan ku e por tin den vários fasetanan di bida di hende. E ta e ta frustrante, Jedrick? Abo mi ta hasi e pregunta ei na abo komo artista. Sí, e ta, pasobra wak atrobe ora nos ta papia di 21st century skills, por ta abo tambe ta bai siña aki par di tempu kiko ke men 21st century skills, òf nan ta bai siñ'é kaba. Burgerschap, dus e ta bisa ku of multiple intelligence nan ta yama e tambe, tin mucha ta siña otro manera ku no ta e manera di sinta den banki. Nan ta siña dor di por ta muziek, wanneer imagine e docente ta un musico, un wiskunde docent ku ta un musico. E ta bisa, ey bo sa mi ta bai rap e koki pa boso. E mucha ku ta e mervoudig ku ta den e parti muziek e ta bai catch e les inmediatamente. Por ta tin di nan, tin otro hendenan ta mas visual, nan ta gusta cosa mas visual, tin di nan ta gusta comparing it to nature. Anto, atrobe, ora bo ta papia den e kader di multiple intelligence, nos no ta ainda einan completamente. I esei ta e parti Ku tin ku bai traha riba nos tin ku traha riba dje ainda, si. Stef, ku ami hasi abo e pregunta ei, manera ku mi a kombersá ku meneer Jedrick. Mi a medio hasi bo e pregunta aki den den nos ta kombersá, pero Por ta bo ta tin e chance di despues dje interview bo sa bo bai wak e bek, bo pensa mas leu. Si mi puntra bo como teenager, I'm gonna be very blunt, kiko ta e un cosa di e generacionnan mas bieu ku ta gewoon traha riba bo nervio? E cosa atrobe ta la keda mesun ko paso tin di nan ta ta hopi closed minded. Ya, mane, okay. Ya. Anto gewoon I feel like they should know manera pa scucha nos opinionnan tambe. Paso corda cu ya no ta paso nos ta yong no ke men cu nos no sa nada. Dus cada mi por bisa tambe cu cada hoben tin tin nan mesun experiencia dus nan bo por wak caba cu anan sa diferente conan di bida no solamente di bida pero like in everyday life eigenlijk. Dus Ok. nan sa hopi. Abo Andley, si mi puntra bo kiko ta e un kos ei ku abo komo teenager, bo ta den bo ultimo aña di bo komo teenager eigenlijk, so una bes bo hasi 20, you're not, pero bo ta keda hopi yong si, kiko ta e un kos ei ku ta traha riba bo nervio di E generashonnan mas mas bieu ku bo. Bia no ta ku realisá tambe ku nos komo hóben ku e mundu ta kambiando hopi i tambe ku hopi bo sa trabounan òf òf kamindanan tradishonal ta kambia un poko ku kaminda ku apesar ku bo a bisa bo por ku un studio pa universiteit pa studia algo ku tambe tin bia bo tin ku nan ta aseptá hopi eksperensia tambe. Etcetera. Pero tambe apesar di focus riba hopi teori, cu e praktijk tambe ta tuma ta tin hopi balor tambe cu cu. Ok. Cherian? So nan ta close minded like hopi anto mare bijvoorbeeld ora nan bisa like algo bo mester scucha den nan pasobra nan ta mas grandi anto tin ora like stress mare tin ora nan ta bisa stress mare mucha bo ta djis mucha bo no por tin stress. Esei. Bo ta mak mee esei? Really? Ora. Ok. Wow. I ya, bo soportá nan, nan no, nan no ta mak mee tur e vaknan ku boso tin i tur e trabounan ku boso tin i tur e expectationsnan ku tin eigenlijk riba boso. Ok. Dus basically e konan ku tabata molestiá nos ta molestiá nan tambe, closed mindedness i i ok. Awor Stef, den e programa ku nos a hasi, Mi ta kòrda mi a menshoná un par di otro tópiko, no? Nos a papia di souiso salud mental, pero tin un otro tópiko ku, ya, mi ta kere pa duna bo opinion tambe si riba dje, pero tin un otro tópiko ku ta bibando hopi tambe riba social media i mi ta hopi kurioso pa sa kon fuerte e tópiko di desaroyo di turismo di Aruba ta biba serka boso. Dus gelinkt ku kisas nos medio ambiente, gelinkt ku, ya, identidat i kultura di e isla. Pero basically e e e tópiko ku hopi hende ta hopi pashoná erover ta Construccion di hopi hopi edificio como como hotels, condominiums. E ta un cos cu abo ta pensa riba dje, Jerian? E ta e ta un topico cu abo ta bo sa duna bo opinion arover? Si. Kico ta bo opinion di turismo na Aruba? Turismo ta bon paso e ta yuda nos isla pa nos por crece mas. Pero tin ora mare nos mester cuminsa mas recycle mas of mare stop di pone hopi hotel pasobra ta daña nos naturalesa bunita cu nos tin. Anto si. Ok. Abo Andley, ta algo cu bo ta pensa riba dje? Ja, pasobra e ta basta simpel. Loke bo tuma di tera, tera ta tuma bek. Dus, bo mester ta consciente. Wow. That's such a simple but deep answer. Loke bo tuma di tera, tera ta tuma bek. Yeah, ok. Loke bo tuma di tera, tera ta tuma bek. Awo, um, ok, nos, nos, nos a papia di, di, uh, di salud mental, di, di turismo, un tiki, mi ta scucha duidelijk kiko ta boso opinion. Sin embargo, como hoben, boso ta forma parti di típico Colegio Arubano y boso ta participa den festivalnan presentando musica cu hopi hoben no ta haya atractivo pa pa scucha of pa toca of pa presenta. Esaki ta un cos cu por ta no ta boso so ta experiencia, nos tambe a experiencia y mi ta imagina esnan prome cu nos tambe ora nos tabata hoben, no a coy ta chapo, no a coy ta, ta, no, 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 mi ta, mi ta scucha musica mas moderno, musica mas, ya, por ta no di Aruba, pero no cosnan mane tipico of tradicional. Ki boso lo bisa, mi ta kuminsá ku bo Jedrick, ya ku bo tin e mikrófono. Ki bo lo bisa un hóben asina, ku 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 ta pensa asina? Puh, esei ta un hopi bon pregunta. Kiko mi lo bisa? Nou, mi wak komo dosente mi ta bisa ku bo tin ku kòrda ku e e esei ta kiko ta forma parti di nos identidat, no? I sin e identidat ei dia bo bai Crea bo arte, ban bisa si ta ami a scucha muziek mas moderno, great. Nan ta bai puntra bo kico di unda bo identidad ta bin, di unda bo influencianan ta, ken ta bo bo musical forefathers, anto bo no por bo no por contesta esey, bo ta bai pasa mas berguensa cu ya bo ta just bai pasa e berguensa ey, no bo tin cu pasa door di e berguensa ey ora. Yeah, okay. E topico ei ta algo si cu ta hopi jammer cu e ta asina e. Bo ta make mei? Hopi. Si? Hopi. Ok. No den e muchanan di tipico, claro cu no. Gewoon na, na school, I guess. Na school, no. Nos ta scucha muziek ei manera. Ami ke scucha reggaeton, ami ke scucha Ok. dit, dit en dit. Mi ta comprende tambe cu ya masa cultuur cu tur esei. I understand that, pero na mesun momento nos mester tambe inculca toch e, e, e tradicion. Y esei atrobe, no? E ta, tur e coni ta cuminsa na cas y tur e coni ta cuminsa cu bon educacion musical cu nos no tin esey tampoco ainda 100%. Ok. Andley, abo a nace na Haiti. Na Haiti bo a wordo exponi na cultura di Haiti, bo sa, cuminda, musica, etcetera. Anto Aruba a bira bo di dos cas eigenlijk, pero awo e ta bo cas. Sa, bo ta parti di comunidad, etcetera. Anto awoki bo ta haya bo hopi mas diep den e musica tradicional di Aruba, etcetera. Dikon pa bo e no ta chapo? E no ta chapo pasobra ni maske ku tempu ta pasa nos tok ta purba di bin ku festivalnan òf kosnan pa nos por konserve konserva nos identidat. Por ehèmpel na Aruba nos ta hopi patriotik den varios sentidonan manera status aparte. Tur hende sa status aparte. Tokante nos hima e bandera nos ta ègt hopi orguyoso e ta hopi bunita mes. Mi ta bisa, dus un kosnan asina, por ehèmpel manera, mi tuvo pensa un rato, sorry, mi tuvo Kiko pensa un rato. kiko abo lo konsehá un hóben? Let's say bo ta Ah bo ya. ta papiando ku un hóben ku tin bo mesun storia pero el a nase na Haiti. Let's say el a nase na Filipinas òf el a nase na Colombia Of el a nace na Republica Dominicana, of el a nace na Venezuela, cualkier otro pais, anto el a bin Aruba ora e ta tin e edad cu abo tabata tin. Anto let's say bo tin cu bay encurasha e hoben aki pa por ta join boso grupo. Por ehempel, Tipico Colegio Urbano, anto el bisa bo, no, no, mi ta haya chapo. Con abo lo convence e hoben aki toch pa drenta boso grupo? Ah, bon. Wak, prome e no ta djis, nos no ta djis Típiko Colegio Urbano nos ta toka típiko so. Okay. E tambe ku e fèt ku nos ta bezig ku muzik i no bo por siña hopi kos. Pasobra mi ta siña tumba, por ehèmpel, mi ta skucha e ritmo, pero mi sa tambe ku su origen tambe, pasobra mientras tanto ku nos ta bezig ku e music típiko, nos ta bezig tambe ku geschiedenis, pasobra un pueblo mester konosé su historia, pasobra si un pueblo no konosé su historia, e ora ei por bay perdí bo bisa tòg. Dus p'esei, kon esei, e pueblo bo a hopi chapu, pero e ta trata di bo tur kustumber. Bo ta kustumá kuné tambe. Pasobra si bo no kustumá kuné, souiso bo ta baña chapu ku ko. Pero once ku e kustumá kuné, e sa kiko e ta tambe, e tambe sa ku e ta forma di nos folklor komo arubiano tambe. Anto e ora ei lo haña interesante pasobra nos mester mantene nos folklor na bibo. Ok. Abo Jerian, si mi puntra bo, dus bo ta parti di dje, bo ta toka kuarta, mi ta skucha meneer Jadrick ta bisa kon el a wak bo desaroyá i kon Bon bo ta zona tocando cuarta. Andley a duna un contesta basta basta completo no dus cu e no ta djis musica tipico etcetera pero si abo ta conversando cu un hoben bo edad cu absolutamente no ke considera bijvoorbeeld ni pa scucha muziek so let's say un dande of of un tumba aunke el a bisa bo sta gewoon bezig cu muziek. Ki ta e manera ku abo lo purba konvensé un hóben ku ta bisa bo, No, Jerian, mi ta hai ku e hopi chapo òf mi lo ke mi lo mi lo no ke ta parti di dje? Kon abo lo purba konvensé ku, Nope, it's different? Pa promé, yu muzik, bo por haya muzik chapo, pero tur muzik ta speshal den i unik den nan úniko den nan manera, na nan mesun manera. E muzik mi lo purba konvensé ku muzik por yuda bo den hopi manera. Mare ora bo ta sinti malo, ora bo mester di algo, muziek t'ei pa bo, ante e letranan tambe por comfort bo, ante por yuda bo. Ok. Nice answer. Abo Steph? Bo ta kere mi tin ku ripiti e pregunta pa bo of? Si. Si, ok. So, bo ta bo ta haya bo ku un un hoben bo dilanti, ta bo edat. Let's say e ta den bo klas, por ehèmpel. Mi ta imaginá ku den boso klas mester por tin hóbennan ku ta bisa, No, e koi ta hopi chapo, mi no mi no kier, mi no ta bai puntra bo ken, pero mi no ke dum'ei, mi mi ta haye, mi ta gewoon haye chapo. Anto abo tin e task di e grupo, ey, e hóben ey tòg tin talento. Awor mi a kambia e pregunta, pero nos kier nos kier pa abo bai konvensé pa join Típico Colegio Urbano. Yes. Kon Stephanie Quant ta bai konvensé e hóben ki pa join? Ok, dus prome mi lo bis'é ku ya, ku esaki bo por ekspresá ya ku kultura me esei ta un manera di ekspresá no. Anto dus huntu ku ora abo ta ekspresá dor di e kantika manera tumba, wals, dansa, mazurka òf dande me, pasobra dande me bo ta trese un mensahe afor. Awèl Esei ta un manera ku bo ta demostrá bo talento i ku bo ta tene dus nos herensia, e historia i e ritmo na bida. Dus bo ta bo ta forma parti di di karga e kultura. Anto esei mi ta kere ta un ya, anto mi lo bisa tambe ku e ta forma un parti hopi importante pasobra ya generashon, futuro generashon ta anos tin ku bai dun'é, dus inculcá e cultura den nos yunan. Anto ya, si nan cuminsa of si nan custumá cune di chikito manera Andley a bisa, ya, nan ta custumá cune, anto nan ta ègt biba cune, vooral cu e ritmonan, e ritmonan ta master. Nice. Pero ya, Ok. por ta pasobra mi a custumá cune, Ya. pero mi ta gewoon convence nan, ey, bo tin talento, you have, you have it all, bin cu nos, participa, dun mee. Ya, sigur karga nos kultura, have fun. Anto, ya, futuro di mayan, dus ta nos ta karg'é. Ok. Si mi puntra bo kiko ta e kos di Aruba ku mas abo ta gusta, ki bo lo kontestá mi? Mi tin dos kos. Ok, bo mag bisa mi nan dos. E músika i e kuminda. Ok. Mi ta bin bek riba esun ei. Sherianne, mi puntra bo, kiko ta e kos di Aruba ku mas abo ta gusta? Ki bo lo kontestá mi? E kuminda. Kuminda. Abo, Andley? E kos di Aruba ku mas bo ta gusta? E mic, e mic. Gewoon e, e. Beaches? E beach, e Ok. playanan ku ko. Playanan, ok. Sa. Jadrick, e kos di Aruba ku mas abo ta gusta? Su muziek. Su muziek, Su muziek, ok. su arte. Sa. Ok, awo, ma bisa mi ta bin bek riba loke bo a bisa. Kuminda. Kiko ta e plato di Aruba ku mas abo ta gusta? Eh, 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 bo sa, mi no sa si e plato aki ta di Aruba, pasobra mi no a hasi mi studi, pero ta algu mi ta kome desde yong. Maso mi oma ta di San Nicolas, so mi ta ta kome yambo. Esei ta mi most favorite, pero awo mi no sa si e ta di Aruba of e ta di e mezcla di e No, e culturanan. okra, e okra sowieso Okra. ora treci door di Afrika. Esei Door, mes. door di e, si. I mean, hopi islanan ki ta consider'é como parti di nan. Y ta, Si. bo mag consider'é, pero e, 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 Okra. e, e yambo ei, it, it's African. Pero Kua plato ta, I mean, echt identico djaki. I mean, hopi di, esei ta un otro topico, pero hopi di nos cosnan ta, ta Mi heritage ta kere, eigenlijk di mi ta kere slavery. So, banda di dje lo ta e ora cabrito. Si mi no Cabrito ta, stoba. Cabrito stoba. Ok. Si. Abo Andley, kiko ta e plato di Aruba ku mas bo ta gusta? Plato Pastechi. E no ta un plato, Uf, e pero lo baha bon awoki, man. Anto Exactly, ki, kiko, kiko ta loke mester tin aden pa bo? Kiko ta e miho vulling? Kiko ta e miho filling p'e? Vulling? Eso por ta keshi, e por ta karni, e por ta piska, e por Ami ta. ta bai pa hopi pa chop suey tambe, ounke a chop suey ta mas Surinam tambe ku ko. Pastechi. Pero pastechi, Di un chop ne. suey? No, ami, ami ta preferé galiña. Pero esei ta Pastechi di ami. galiña. Si. Ok. Cherian? Pastechi, Di? obvio. Mi gusta pastechi, pizza, ham and cheese, cheese mes y galiña tambe. Wow. Abo? Ya. Si, Jerian, Jerian kier a pasa be mic. It's okay, mi tambe lo kier a haci mi un cu eigenlijk. Ya, e ta sopi calbas. The things she chooses. Mi ke sa bia pasa tambe pa menciona e koki, Sí, no? mesun Calbas. Ok. Awo, wak, awe pa preparando e programa, yegando na final, mi no, mi, mi a pensa, ok, usually mi tin e 20 fast fact questions, pero ta cuatro hende, pero toch, mi no tin ne, pero mi ke haci pregunta. Ok, mi ta sigui cu bo. Kico ta, segun bo, e snack local cu no por falta na un fiesta na Aruba? Kroket. Kroket. Cherian? Cheese balls Jerian a bisa. Andley? Webo yena. Webo yena. Jadrick? Ataniro ta bisa, sin webo no tin fiesta. Dus So abo webo tambe lo kies yena. webo yena. Webo yena. Esei mester ta ei. Ok. Awo, ya ku mi ta papiando ku teenagers, Jadrick mi ta kuminsa abo ku bo pasobra nos nos tin nan, nan ta teenager kaba. Pero si abo mester bai bek den tempo Jadrick, anto bo ta bai topa e Jadrick di Cuanto aña bo ta tin ora bo participa den Sparkling? Sparkling Tour 2006 mi tata tin diesshete. Ok. Si. Bo ta bay topa cu Jadrick di diesshete aña. So bo ta bay yega na mitad di bo bida e tempo ey. Kico ta e cos cu bo lo bisa e Jadrick ey? Bay studia muziek, pasobra kico bo bisa na television mi no ke tende. Mi ta corda mi a bisa nan na television mi no ta bay studia muziek. Oh. Den e ultimo anochi mi ta corda esey duidelijk. No, nan a puntra mi, bo ta bay studia muziek? Mi bisa no, mi no, mi no ta kere. Mane awor ki Y lo mi wou bo bisa, awe? mi ta mane den mi me Jadrick. Sí. Bai, bai studia muziek. Ok. Awo Bisa si. Andley, bo tin diesnuebe aña. Awo mi ta bai pidi bo bai bek den tempo na e Andley di dieshe, die, no, diesdos, diesdos, diestres aña. Apenas bo a cuminsa cu bo puberty years, cu bo puberteit. It was not a long time ago. Kico bo lo bisa e Andley ey di diesdos aña? Gewoon tuma muziek. Pone mas tempo riba bo instrumentnan. Ok. Dus practice mas riba guitarra. Practica mas. Of siña mas riba piano ku ku. Ok. Jerian, bo tin djes cuatro. Bo mi ta bai na e Jerian eri di nuebe aña. Ku ku eri por ta, I don't know, bo cuminsa scucha mas music ku e tempo i mi no sa. Pasobra bo ta den derde basis ongeveer. Bo ta bai topa e Jerian einan den derde basis ku ainda no sa. Bo sa di tur e konan ku por ta abo ta bezig ta mak mei komo un puber awo. Ki bo lo bisa e mucha muhé chikito ei di nuebe aña? Pa nunka give up, like ora tempu bira duru bo ta sigui, bo ta bo ta bai p'e, bo ta bai pa bo soñonan i siña mas instrument i pone mas tempu riba nan. Ok. Stephanie, abo ta bai topa ku Stephanie di seis aña. Ba kabi kuminsá basisschool. Ki bo lo bisa Stephanie ei? Ya, Stephanie ei ta hopi speels. Ya, e no sa nada di e mundo di adulto ni nada. Ki bo lo bisa mucha chikito ei? Ya. Sea bo mes. No laga, dus no laga comentario di otro hende daña bo luz, bo brillo of bo shine. Djis gewoon haci bo ko. Sea bo mes. Awor, e ultimo pregunta cu mi tin pa boso. Bia pasa ma, mi ke sa mas riba e pregunta di e t-shirt. Anto, mi por imagina cu si mi bisa bo pone un slogan di bo mes riba e t-shirt, awe e lo ta sea bo mes? Si? Would that be a good answer pa bo? Of bo ke, bo lo ke pone algo otro riba e t-shirt? Esaki ta un reference. Ok. Dus, ya, e ta, ya, sea bo mes, pero sea bunita, sea bo mes. Ok. Loke ta wòrdu bisa den e motor show. Cherian, mi ta duna bo e opportunity, no mi ta bisa bo. Bo tin ku bai traha un t-shirt di bo mes, pero ku bo mes mi ke men pone bo mes un slogan, bo mes un saying riba e shirt ei. Kiko ta e kos ku mi lo lesa riba bo shirt? Bai pa bo soñonan. Bai pa bo soñonan. Sea bo mes, sea bonito, sea bo mes, bai pa bo soñonan. Andley, abo tin ku traha bo mes un shirt, anto riba bo shirt bo tin bo saying. Kiko lo bisa? Sigui pusha. Wow. Jedrick. Mi ta kere, como do, mirando di docente, mi ta kere mi lo bisa study what you're good at. Dus studia kiko bo ta bon den dje, no, no pa kiko, dus a e achtergrond no studia pa kiko, kiko bo mayornan bisa bo pa studia. Studia pa kiko, studia, study what you're good at. Ok. E próximo pregunta lo tabata eigenlijk kiko lo ta e mensahe pa pa e teenagernan ku ta mirando. Ah, ok, Dus mi ta ok, kere sí. bo bo por link e ku loke bo kaba e Sí, bisa, sí, sí. right? Tin varios, pero e e cosa ku you do matter como un teenager, you do matter. Bo tin feelings, bo feelingsnan ta valid y ni mami ni papi, omo, tanta, whatever, docentenan no por dismiss e feelingsnan ey. Paso your feelings also matter. Esey ta e cos mas importante mi por bisa y anytime bo mester por papia, papia cu un hende. Si bo ta sinti malo, somebody will listen to you. Pero bo feelingsnan ta matter. Esey ta un di e cosnan cu mi por bisa di kico mi ta mira. Your feelings matter tambe. Whether you're 12 years old, 13, 14, 15, adult, they matter. Okay. It's just I say. Alright. Steph, ki abo lo bisa un adulto ku ta mirando? Kiko ta e message biniendo for di un teenager? Ya. No pone preshon riba bo yunan. No pone preshon riba yun mucha. I tambe, ya. Laga nan tin nan mesun pensamentonan, nan mesun nan mesun feelings y gewoon apoya nan for the best. Just apoya nan. Cherian, ki bo lo bisa e adultonan ku ta mirando? From the heart of a teenager. Semper like check up riba bo yunan pasobra bo no sa kiko nan ta going through. Nan por ta hari, bai skol hariendo, tuko kontento, pero inside maybe they they really need someone to talk to. Alright. Andley? Gewoon lo ta bon si nan por ta un poko mas understandable ku asina ku mi por ta mas comfortable pa mi por papia ku nan tambe ku tokante kosnan ku ta bother mi. Ok. Mi ke gradisi boso masha hopi mes pa asepta e invitashon. Hopi interesting conversation. Mi tin un feeling ku mi ta bai kontinua ku mas di e episodionan aki pa kombersá. Den e kaso aki por ta nos por hasi un otro episode ku Típico Colegio Arubano maybe in the next few weeks. Hopi éxito ku tur boso trabou. Danki pa hasi tur loke ku boso ta hasiendo. Kaminda ku bos ta pensa nos por significa algo den support, djis laga nos sa, nos ta encanta esaki masha hopi mes. Y I absolutely love wak boso perform. Echt, e ta trece hopi alegria, mi ta sinti hopi inspira pa wak con motiva boso ta, con dedica boso ta. Y ohala cu boso por sigui motiva y inspira otro hobennan tambe pa haci cosnan great den bida. Kisas nan tin soñonan por ta no pa ta un musico, pero pa ta e best version di loke nan kier ta. Y a traves di boso trabou mi ta haya, mi ta haya hopi great di wak cu esey ta sosode. Pero un biaha mas danki. Danki pa acepta e invitacion. Y hopi exito y exito cu tur e preparacionnan pa e musical cu ta na caminda. Bon, ta december, pero mi sa cu cu ta un preparacion hopi grandi. Thank you so much. Hopi exito pa tabata tey. Hopi exito pa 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 tur cos y danki pa tabata tey. Y na boso cu ta mirando, hopi danki pa join nos awe nochi. Un un otro conversacion hopi interesante. Mi ta kere nos tin cu bai invita nan por lo menos un biaha mas pa nos sigui papia di topiconan cu ta hopi importante. Nos ta desea bo un biaha mas un bon siman. Danki pa tune in. Un brasa fuerte. Tur cos bon. Take care. Te un otro oportunidad cu Na Cas cu Edjean.